الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ibadat prinsipal ki ena dan lemwa de Ramadan, kouma nou kone, se roza. Enn de bann pilie de Lislam. E sa ibadat la, roza, parey kouma ninport ki lezot ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir li avek enn lobzektif, avek enn bi presi. Pena okenn ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord pou fer, eksepte ki sa ibadat la, kan sa dimoun la, li met li an pratik, li pou benefisie limem dan dunya e dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Baqara, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O bann ki ena iman, roza finn et preskri lor zot, parey kouma li et preskri lor bann ki avan zot, لعلكم تتقون. Vwala rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir roza, afin ki nou kapav devlop taqwa, afin ki nou kapav devlop vre lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn lafreyer ki sak mizilman, si anvi fer vre sikse dan dunya e dan axirat, li bizin viv dapre sa lafreyer la. Li bizin posed sa taqwa, sa vre lafreyer pou Allah. San taqwa, pa pou kapav fer sikse dan dunya e dan axirat. E sa ibadat la, roza, se enn parmi bann fason pou nou kapav devlop taqwa dan nou, vre lafreyer pou Allah dan nou. Ki vedir taqwa? Ki vedir vre lafreyer pou Allah? Se ki enn mizilman, sak instan, sak segonn dan so lavi, li pran konsians ki Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv li, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe tann li, ki Allah bien informe de tou seki li pe fer, pena nanye ki kasiet depi Allah subhanahu wa ta'ala. E se enn lafreyer ki rapros enn dimoun avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn lafreyer ki vinn enn baryer ant enn dimoun avek Allah subhanahu wa ta'ala so pinision. Me kestion ki nou poz nou, koman se fe-t-il ki boukou parmi nou, nou gard enn mwa roza dan lemwa de Ramadan, me selman apre Ramadan, nou trouve ki nou pena lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala kouma bizin? Nou pa'nn resi devlop sa vre lafreyer pou Allah la. Parski si vreman nou ti devlop sa vre lafreyer la, alor nou pa ti pou retom dan bann dezobeisans. Nou ti pou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala bien informe de seki nou pe fer. Li malere pou nou dir ki boukou dimoun, li'nn konpran roza par zis res san manze, san bwar. Pou li, samem ki apel roza. E rezon ki fer li gard roza, se li gard roza par obligasion. Wi, nou gard roza parski se enn obligasion lor nou bann mizilman. Li faraz, li obligatwar. Me eski enn mizilman, li gard roza zis akoz mo oblize gard roza, lakoz sa ki mo gard roza? Zis akoz sa rezon la? Non. Si mo pe gard roza zis akoz enn obligasion lor mwa, mo pe oblize gard roza, lakoz sa ki mo pe gard sa roza la, donk mo pa pou resi atenn sa lobzektif la. Me enn mizilman, kan li gard roza, li non selman ki li pe gard sa roza la akoz se enn obligasion, me osi li pe gard sa roza la avek lespwar. Li kone ki atraver sa roza la, ena boukou bienfe ki mo pe gagne an retour. Non selman mo pe gard li akoz enn obligasion, me osi mo pe gard sa roza la akoz mo kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone dan plizier bann hadith konsernan bann verti de roza. Mo pe gard sa roza la akoz mo kone ena boukou rekonpans ladan. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan hadith qudsi, kot Allah dir, "Roza pou mwa, mwa ki pou donn so rekonpans. Mwa ki pou donn so rekonpans." Vedir rekonpans la, li kapav, li bien enorm. Dapre nou sinserite, dapre kalite roza ki nou finn garde. E Allah subhanahu wa ta'ala dir sa serviter la, kan li pe gard roza, li pe res san manze, san bwar, li pe priv limem de so bann dezir akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Zis akoz Allah. Kifer, malgre ki dan lazourne, pena personn devan li, pena personn pe get li, li tousel, li ena loportinite pou li manze, pou li bwar, kifer li pa manze? Parski li kone Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv mwa la. Allah bien informe de seki mo fer. Donk, kouma li posib ki enn dimoun, kan li obzerv sa ibadat ki apel roza la, la li kone Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv mwa la. Allah kone ki mo pe fer. Me eski, kan mo pe negliz enn lot pilie de Lislam, ki pli inportan, sink namaz ki obligatwar par zour, eski la Allah pa pe trouv mwa la? Allah pa pe trouv mwa, mo pa'nn fer namaz azordi. Mo pa'nn fer namaz Fajar azordi, par exanp, Allah pa pe trouv mwa, Allah pa kone? Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, pa zis kan mo pe gard roza ki Allah pe trouv mwa. Kan mo pa pe fer namaz osi, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv mwa. Donk, kan mo pe gard sa roza la, avek lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans mwa enormeman atraver sa roza la. Kan mo'nn kone ki ena enn laport dan paradi, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, ki apel Ar-Rayyan, enn laport kot zis bann ki finn gard roza ki pou rant atraver sa laport la zour Qiyama. Kan mo'nn kone ki sa roza la, li enn interseser, sa roza la, li pou pled pou mwa opre d'Allah subhanahu wa ta'ala zour Qiyama. Si zour Qiyama mo'nn prezant devan Allah, mo merit Allah subhanahu wa ta'ala so pinision. Sa roza la, li pou pled opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Li pou dir avek Allah, mo'nn priv sa dimoun la de so manze, so bwar, de so bann dezir. Kan mo'nn kone ki sa roza la, se enn mwayin pou ki mo gagn Allah subhanahu wa ta'ala so pardon. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Kan mo'nn konn tou sa la, alor ki kalite roza mo pou garde? Eski mo pou gard enn kalite roza kot zis mo vant ki pe res san manze, san bwar, ouswa mo pou fer zefor pou mo gard sa roza la dan pli meyer fason ki ena? Kan mo pe gard sa roza la, mo pou pran prekosion. Mo pa pou koz manti. Mo pa pou get kiksoz ki haram. Mo pa pou tann kiksoz ki haram. Mo fer tou manm ki ena dan mo lekor, li partisip avek mwa dan sa ibadat la. Sa kalite roza la ki Allah subhanahu wa ta'ala oule de nou. E non pa kouma dimoun ki li roza, me anmemtan li pe zoure. Li roza, anmemtan li pe fer ribat. Li roza, anmemtan li pe fer koler. Li roza, anmemtan li pe get haram, li pe ekout haram. Li pe fer bann kiksoz ki haram. Donk sa kalite roza la, sa kalite roza la, li pa pou profit nou. Sa kalite roza la, li pa pou ed nou pou atenn sa lobzektif ki fer nou pe gard roza la, pou devlop vre lafreyer pou Allah. Lakoz sa ki nou pou trouve ki apre Ramadan, nou pou retourn ver nou bann dezobeisans. Me kan nou fer zefor, kan mo'nn konpran, mo'nn realize ki atraver sa roza la, ena boukou rekonpans pe atann mwa. Kan mo'nn gard sa roza la, ena Allah so pardon pe atann mwa. Kan mo'nn gard sa roza la, se sa pe ed mwa pou mo gagn plas dan paradi. Kan mo'nn gard sa roza la, kone ki atraver sa mo kapav gagn intersesion sa roza la zour Qiyama. Kan mo'nn konn tou sa la, la mo pou fer zefor pou ki mo pou gard sa roza la, zis akoz li enn obligasion, lakoz bizin garde. Ki afer mo pe gard sa roza la, lakoz bizin garde? Non. Mo pou gard sa roza la pou mo gagn tou sa bann bienfe la, e, inshallah, sa roza la, li amenn lefe ki bizin dan mo lavi. Sa roza la, li ed mwa pou mo kapav devlop sa vre taqwa, vre lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala la, ki pou ed mwa pou fer sikse dan dunya e dan axirat. Donk, ser frer e ser, si nou ti abitie gard bann roza ki nou finn garde presedaman, bann roza ki nou finn garde, Si nou finn gard li, zis akoz bizin gard roza ki mo finn gard sa roza la. Donk sa lane la, anou fer zefor pou nou gard enn lot kalite roza. Nou amenn enn sanzman dan nou roza ki nou abitie garde. Nou fer zefor pou nou gard sa roza la kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Nou gard sa roza la, e kan nou pe gard sa roza la, met dan nou lespri ki ena boukou bienfe ki pe atann mwa atraver sa roza la. Si nou fer sa, inshallah, noumem nou pou trouv so lefe. Apre Ramadan, nou pou trouv sa 29 ou 30 roza ki nou finn garde la, nou pou trouv so lefe dan nou lavi. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou nou gard enn roza kouma li finn ansegne e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou nou dan akhirat. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.